Malawi Today. Tikulandireni kwina kulikonse kumene muli. Mwadzuka bwanji? Pamene tabwera ndi breaking news, iyi ndi nkhani imene yangodziwika dzulo lomweli. Mukumbukira bwino kweni m'mbuyomu amanamveka anabwera nkulengeza kunena kuti nkuachenjeza mavenda wauza kunena kuti agulise chimanga chimene iwo akusunga ndi cholinga choti azachigulise nthawi ina, popeza kunena kuti boma lili ndi mapulani ofuna kugula chimanga, kotero achigulise chifukwa akachisunga apezeka kuti aluza sanapange nacho phindu. Zadziwika kunena kuti boma likuguladi chimanga ndipo anthu angoti kakasi makamaka kwa anthu amene amasunga chimanga. Izi zadziwika malingana ndi kanema amene watuluka dzulo kuchokera ku Zambia. Koma tisanakuoneseni kanema ameneyo, tingokuonesani zimene adayankhula amanamveka. Pakadali pano ndunayi yapempha a business omwe akusunga chimanga kuti ayambe kugulitsa chimangachi malo modikirira kuti azagulitse pa mtengo okwera mtsogolomu. Ndiwapemphe azanga a business amene akusunga chimanga ndicholinga choti mwina agulise mu December muno kapena February kuti apange ndalama zambiri. Ndifuna ndiwauze kuti agulisire tu chimanga chimenecho, nthawi yake yogulisa yo ndino. Chifukwa tikangamba kugawa chimanga chikena paliponse, chikaya pena paliponse. Ndiye agulisire tu chimanga pano, chifukwa chimanga chimenecho wani aluza nacho komanso azasuwa nawo nsika. Ndi nthawi ndiwapemphe anzanga business chimanga chogulisani musakisunge kaprofile mene kakanga chepe mungapangeko pangiranitu, otherwise chimanga chimenecho muluza nacho musuwa nawo nsika. Pesa tapita mtharika ndi president kaya amene ndi chikondi ndi Malawi ndamene sakufuna kuti Amalawi azinamizidwa, chifukwa wina aliyense akudziwa kuti mwana kuno kuli njala chifukwa cha mavuto osiyana. Koma boma lapita lija limafuna lizibisa kale chinthu chobisika. Koma profesa nakuti ayi tulusani ripoti yo anthu aziwe, komanso ife ngati boma tichite chotheka kuti chakudya chipezeke. Ndithu mmenemo ndi mmene adayankhulira amwanamveka makamaka kuwachenjeza anthu a business amene amasunga chimanga m'manyumba mwawo ndi cholinga chonena kuti azachigulise nthawi ina. Nde mungatanena kunena kuti pabuka kanema amene akuzungulira m'masamba amichezomo paliponse kunena kuti boma adi likugula chimanga ndipo chimanga cha nkhaninkhani. Tanguganizani kunena kuti boma lagula kale 200,000 metric tons ku dziko la Zambia. Izi zasimikizika ndi mtsogoleri wa Zambia Hakainde Hichilema pamene wauza anthu amdzikolo kuti boma la Malawi lagula chimanga ndipo ndilosangalala kwambiri kuti boma la Malawi lagula chimanga kumeneko chifukwa kwa iwo zimenezo ni ndalama za nkhaninkhani. Koma ife tipindula kuchakudya ndi tamveserane zimene adanena Hakainde Hichilema. In the last 4 years in government, we have walked the talk. After the drought, we have surplus food. And I'm pleased to say to you that last night, my brother, the new president of Malawi, called me and said, HH, please keep 200,000 metric tons of maize for us. And we'll do it with pleasure. Thank you to our farmers. And for us, it will be money. We will earn money. I said it already. I'm repeating it so you understand the context. I'm repeating this deliberately. Ndipo umene ndi utenga umene Hakainde Hichilema HH anapereka kwa anthu aku Zambia makamaka pa nkhani ya mmene dziko lawo likuyendera pakayendesedwe ka chuma komanso ndi ulimi kumeneko. Ndipo tanena kale kuti analongosola zokhuzana ndi kugula chimanga kwa Profesa Arthur Peter Mutharika mu dziko limeneli. Akunena kuti anamuimbira foni usiku Profesa Arthur Peter Mutharika kumuimbira foni Hakainde Hichilema kunena kuti awasungire chimanga chokwana
200,000 metric tons ndi kuti agulise ku dziko lino la Malawi. Monga mmenenso mukudziwira kunena kuti a profesa adanena kuti chimanga achipeza tsiku limene iwo ankalumbira atafunsidwa ndi Brian Banda anasimikiza nena kuti chimanga tayamba kuchipeza ndipo pompano akhala akuchigawa kwa anthu makamaka chifukwa chonena kuti mdziko muno muli njala. Lastly, what will be your first action when you go into office? Is it maybe on Monday or this afternoon? What will be your first course of action? Well, first of all, looking at the food situation immediately. I'm just talking. We're trying to buy food, and we'll find it somewhere. I won't say where in the neighborhood, and we need to get food here first. That's the first thing. Komanso potengera kunena kuti kunatuluka ripoti limene limasonyeza kunena kuti amalawi opitirira 5 million ngati si 4 million akhala akuzunzika ndi njala limene amwanamveka analitulusa. Iwo adanena kuti ripoti limeneli limasungidwa nthawi yonse chifukwa lidatuluka mu July. Ndi boma lapita lija silimafuna kutulusa ripoti limeneli potengera kuti limaopa kuti ligwa pa zisankho komanso liluza mosavuta chifukwa choti akawauza Malawi kuti Malawi ambiri afa ndi njala ndi kuti amalawi sawavotera kotero anangolibisa. Izi ndi zomwe adayankhula amwanamveka. Lasonyeza kuti mawanja pafupifupi 5 million sakwanitsa kupeza chakudya miyezi ya Oktoba kufika mwezi wa March chaka cha mawa. Ndunayi yati boma layamba kale kukambirana ndi mabungwe omwe amathandiza dziko lino kuti achitepo kanthu pa nkhaniyi. Zonadi tatusa report limwe likusonyeza kuti pafupi amalawi 5 million akhala pavuto nkhani ya chakudya. Ambiri mwayi walibe chakudya mene tukukamba pano komanso sakuza kuti chakudya kapeza kuti. Report limeneja amalema timachwa kuti MVAC is Malawi Vulnerability Assessment Committee Report. MVAC manager limapangidwa produce ndi donors. Report ile natuluka kale mu July. Kumanzatu amene boma lango chokali sanafune kulitusa report lija futa nkhani andale. Fanaona kuti tikupita ku chisankho ndi azikanena kuti amalawi 5 million avutika ndi njala auna ngati mwina mwake iwo chisankho sichaendera bwino. Anangosunga report imene lija ndiye ifeyo titalipeza pa desk komanso titakumana ndi madonors anana kuti iwo ali ready kuti atithandize chifukwa masiku awiri apitawo munaona kuti ineo ndi Dr. Chaponda antuna a Foreign Affairs tinakumana ndi madonors, tinakumana ndi ambassadors, high commissioners amaiko onse amene ali Malawi ali resident ku Malawi kunoko. Tinakumana naso ndi mabungwe akulu azikolosera pansi ngati World Bank, tinakumana ndi African Development Bank, African Bank, ndi mabungwe osiyana onsewo akunena kuti atipasa ndalama ena atipasa chakudya. Koma amafuna kuti report lija lituluke kusoza kuti anthu alisaziwe kuti kumalawi kunoko kuli vuto la njala. Kumbukirani kuti nkhani imene yatibweresa pano ndi imene yokhuzana ndi kugulidwa kwa chimanga ndi boma limene latsopano limene lalowali kuti lagula chimanga ku Zambia. Zimenezi zasimikizidwa ndi mtsogoleri wa Zambia Hakainde Hichilema. Imene ndi imene inatibweresa pano, imene ili breaking news yakhala ikuzungulira masamba anchezo komanso pena paliponse. Nde kazimverere adakanena za malowa mwina muzati sada kuchenjezeni ino mavenda. Nkhani ndi imeneyo. Ino ndi Malawi lero kufikira nthawi ina tingoti subscribe, comment, like, osewanso kupanga share kuti anzanu ate kuona zimenezi kufikira so nthawi ina tingoti makomanonse zika. Last night, my brother, the new president of Malawi, called me and said, HH, please keep 200,000 metric tons of maize for us. And we'll do it with pleasure. Thank you to our farmers. And for us, it will be money.
who will earn money. I said it already. I'm repeating it so you understand the context. I'm repeating this deliberately.